Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Imam Maulana Al-Arif dari kelas Sistem Komputer 19T2 Stekom Siliwangi. Di sini saya akan menunjukkan hasil tugas skripsi saya, alat saya untuk skripsi saya yang berjudul Sistem Monitoring Mesin Conveyor berbasis IoT. Di sini sudah ada miniatur conveyor yang saya buat. Di sini miniatur conveyornya pendek, tapi untuk di lapangannya itu implementasinya itu panjang sampai 300 meter. Itu adalah mesin conveyor yang saya temukan waktu saya magang atau kerja praktek di PT Indofood. Lalu di sini ada unit control yang akan mengubah conveyor ini untuk berbasis IoT. Oke, di sini saya akan zoom untuk komponen-komponen apa saja yang ada di mesin conveyor. Yang pertama, di sini ada bodi mesin conveyor. Saya buat miniatur sehingga tidak cukup panjang. Bodi mesin conveyor ini akan digerakkan oleh motor DC di sini yang mendapatkan inputan power di panel operasional di sini. Ini adalah panel operasional untuk mesin conveyornya secara manual. Di sini ada tombol hijau untuk menghidupkan dan merah untuk mematikan. Kontrol panel operasional ini secara manual dikontrol menggunakan Arduino Uno dan relay untuk menghidupkan motor di sini. Saya hidupkan, dan conveyor akan nyala dan saya akan matikan. Oke. Lalu di sini ada dua sensor yang saya gunakan, yaitu yang pertama ada sensor infrared yang untuk menghitung jumlah barang yang lewat di atas mesin conveyor ini. Contohnya ini saya akan melewatkan. Ini adalah karton, simulasi karton. Maka dia akan menambah counternya menjadi 3. Dan di sini ada sensor DHT11, sensor suhu untuk membaca suhu secara aktual. Ditampilkan dengan LCD 16x2 untuk bisa melihatnya secara langsung. Oke. Lalu kita beralih ke kontrol mikrokontrolnya di sini. Ini ada rangkaian mikrokontrolnya ditenagai dengan satu daya 5 volt, power supply 5 volt, di mana di sini ada sumber 220 yang akan diubah menjadi tegangan 5 volt. 5 volt ini akan menyuplai Wemos D1 mini dan motor DC, karena dikhawatirkan apabila tidak ada power supply 5 volt dengan ampere yang cukup, maka motor ini tidak akan bisa bekerja. Di sini 5 volt tadi nanti akan menghidupkan Wemos D1 mini dan menghidupkan kontaktor-kontaktor untuk menghidupkan rangkaian conveyor di sini. Lalu komunikasi antara Wemos D1 mini dan Arduino itu menggunakan serial komunikasi TXRX maksud saya. Di sini kabelnya nanti akan dihubungkan, maka komunikasi antara Wemos D1 mini dan Arduino akan terhubung. Data dari pembacaan sensor akan dikirim ke Wemos D1. Begitu juga untuk kontrol on off akan dikirimkan ke Wemos D1 mini dan akan dikirimkan ke aplikasi Blink, sehingga melalui aplikasi Blink bisa dikontrol secara nirkabel atau berbasis IoT. Oke, di sini saya akan membuka aplikasi Blinknya. Saya hidupkan terlebih dahulu WiFi. Oke, sudah hidup. Lalu kembali ke aplikasi Blink. Ini WiFi sudah online. Oke, jadi ini saya sudah membuka aplikasi Blink di Android. Di sini di tampilan atas ada kontrol operasional dan monitoring conveyor. Jadi melalui aplikasi Android ini kita bisa mengontrol mesin conveyor untuk nyala, hidup, dan dapat memonitoringnya mulai dari suhu mesin conveyor tersebut dan hitungan counter barang yang lewat di atas mesin conveyor. Untuk koneksinya sendiri yaitu WiFi yang terhubung antara Android ini dan ESP8266 atau Wemos D1 mini. Jadi koneksinya adalah wireless menggunakan WiFi sehingga bisa berbasis IoT. Oke, di sini pada tampilan atas ada layar notifikasi yaitu conveyor mati. Jadi posisi sekarang ini conveyor sedang mati dan suhu temperaturnya adalah 32 derajat, 32,6 derajat dan hitungan counternya masih 0. Di sini terdapat dua tombol yang besar yaitu power conveyor, apabila dinyalakan nanti conveyor akan hidup, dan ada reset yaitu apabila dinyalakan nanti hitungan counter yang sudah berjalan menghitung jumlah barang di atas mesin conveyor akan kembali ke 0. Oke, saya akan demonstrasikan. Saya akan klik power conveyor menjadi on. Bisa dilihat untuk mesin conveyor menjadi hidup dan ada notifikasi conveyor hidup. Saya akan memberikan barang di atas conveyor, yaitu di sini saya akan simulasikan karton mie instan Indomie.
Oke, ada satu karton mie yang lewat dan counter nanti akan menghitung menambah satu hitungan karton Indomie yang lewat. Dan saya tambahkan lagi di atasnya. Oke, totalnya jadi ada 3 karton mie instan yang lewat di atas konveyor, dan hitungan counter pun bertambah menjadi 3. Oke, sekarang saya akan matikan mesin konveyornya. Saya klik tombol menjadi off dan mesin konveyor menjadi off. Lalu di sini selain kita bisa memperhatikan untuk nilai counternya setiap barang yang lewat di atas mesin konveyor, kita juga bisa memantau suhu aktual di mesin konveyor. Dia akan update setiap saya setting untuk setiap 5 detik, dia akan update 328, 32,6. Nanti dia akan menarik data lagi 32,5. Oke. Lanjut, di sini ada tombol power reset. Tombol reset ini apabila saya klik akan ada notifikasi conveyor reset. Ini bertujuan untuk counter ini nanti akan dinolkan. Oke. Saya kembalikan lagi dan counter nanti akan ternolkan kembali. Indikator conveyor masih mati karena mesin conveyor masih mati. Ini saya hidupkan kembali. Conveyor hidup. Saya matikan kembali. Conveyor mati. Selanjutnya saya akan tunjukkan monitoring lewat web. Di sini saya membuka laptop saya dan mengakses web aplikasi Blinks. Ini adalah tampilan untuk kontrol conveyor melalui web. Di sini juga sama, ada indikator LCD, conveyor mati, hitungan counter, temperatur, dan power on dan power reset. Oke, saya nyalakan. Conveyor langsung hidup, indikator juga sama, conveyor hidup. Dan ini juga terjadi pada aplikasi Blinks di Android, kondisinya akan sama. Saya kasih produk atau karton di atas conveyor. Kita akan menghitung. Ada 2 karton yang lewat. Oke, maka kontrak juga akan menghitung sebagai 2 karton yang lewat. Jadi saya matikan di webnya, sama conveyor akan mati. Lalu apabila saya reset, conveyor reset, dan hitungan counter nanti akan reset menjadi 0 kembali. Oke, jadi 0 kembali. Jadi conveyor ini bisa dimonitoring menggunakan web dan terutama di aplikasi Android. Jadi bisa mobilitasnya lebih tinggi. Oke, itu presentasi alat skripsi saya yang berjudul Sistem Monitoring Mesin Conveyor Berbasis IoT. Terima kasih kepada penonton dan bapak-bapak dosen. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.